Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 9 tarík, 1 mac, 2020, añí Nur Hawala. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrut doca hodibá gulgulla, fottíbar añára ekkán kissú goitté, arekkán kissú óibo óita. Aijja endilla mazé bicí bosór añárattú guzara ói zargói de, ekkán kissú nize goittó sailé arekkán kissú óiyore boi táke. ईंट का जवाब, पत्थर का जवाब ईंट से देता है, ये भी कोई बात है। Ekkán hotár bútore hotá roi giyói. Ónora dekór, añára ze honó ekkán ham gorí, ham yíanor fiçottí guñça duniyai laiggá táke. Híanor fiçottí ar baáror duniyai ola asé dé, iíno laiggá táke fúañti. Ekkán na ekkán kessú ói táke. Óde no wá bade. Óde no wá bade, hálot héndilla de. Héndilla bicí tonkis ostá asé, Ruáingga, Ruáinggar ham, muúmikká gil, zeddúr foijjonto gil, zeddúr loi gil, zeddúr óil. Allaye zeddúr loi giyé, eddúr giyé. Héndilla woktót mazé, so, ehón ekkán mamela ziyán soler. Acanotor mazé order diyóre uggúa manúic mari félaiyé Iranor mazé. Amerikar raza. Tóile e halotor uore itará yó juab diyé tarare. Itará yó itarare maijjé de hétolla, Irane yó juab diyé tarare. ईंट का जवाब पत्थर से होना पड़ता है। Juab diyé, kúb dicár gorí diyé. Lekin híbar mazé ham no. Ói ene no, yíanor raida asé, beinna dibo en hoór, BBC ola hoódde. Ói ene no, ki óiye ki no, yían beinna hísab óibo de, en hoódde. Ehón foijjonto tará hísabor lot no fa. Tóile arekkán súmmana ekkán pelin ekkán báñgiyore fori giyói. Ebbe súmmana pelin ekkán báñgiyore fori giyói. 2 mac odde bóle yían sarbisottú ainné de. Tóile yíanot 105 háijjon manúic accíl. Héçe hé decoitta Kanada ola ekor háijjon bóle háillaga. Irani yó 80 zon no hozon asé en hoilé, bad baki sair zon, tin zon, ikkár ikkár manúic héndilla ariya. Tóile hár bar hoitó saidde ki, añárar hamor fisé kiccú no kiccú ham ekkán ói táke noiya goríyore. Añára en báiggoitta, macállah. Fottíbar, fottíbar endilla báiggoitta. Toi Allar ma rahámot gorók, azar óileyo nizor koum, nizor koum en hoódde, nizor din dórmo ola, ziyán ó, yían Allar torfótti ó, dua goró baki. Tóile içer juab fattór loi dile toi mozbut de. Içer juab zodi holomor matá loi dile mozbut no. Holomor matá lekí raibólla lage. Holomor matáre lekí rakíbolla bóli óre lage. Lekin beggín lekát táile lekát boóit táa zagói, dhebalot táa zagói, ham no. Lekát táa zagói, dhebalot táa zagói, yíanor zoriya ki no, ham no. Guccá feçot táa zagói. Içer juab zodi fattór loi di faille, toi guccá more, ham ó. Duniyair foót ó dóra no foré, duniyai nizor foót dóribo de. Behtor nize baze kucíc goró, ziyán goríba. Foriyar dikké honódin uddá kiccú ham no óibo. Hítare góror mosola ekkán óibo, ói táibo e sular mazé. Nizor ham goríbolla aiyó na, añár góror bisargán gorí den hoilé, hítare góror mosola ekkán uçíbo, ói táibo. Híyan saf goitté goitté nizor gán fitin bái zaibói. Daidor manúic oinnogín daikkó de ítara boi no táibo tuáñlla. Tóile héndilla ottór mazé nizor bisar nize gorí faille bicí behétor. Tóile dusra, ekka fot mazé aró Bormar mazé Rohingya kemp ókkol ziín asé, iínot mazé hána finar tonkis óiye bicí. Hána finar mazé bicí ottór tonkis óiye, tonkis híbar mazé bekkíne faida tuler. Foóila lota de ene nokular, Héçe uore zaiyóre zará racén doinna asé, tará zattór mazé soil nodibó en hoór, añára thiañ dim de en hoiyé. Tóile soilor uottí fóñti fóñti bari giyói. Thiañ dibo de, soil nodibo, soilor dam fóñti fóñti barai félaiye. Tóile soil de, de thiañ de, héçe bútore Bormá sorkaror sail soler dua. Soil de, de thiañ de, soil óile baáttu gola forer, baáttu golaile thes hái farer. Bormáttu loileyo bec kam, bec dam diyóre hába forer. Bout dhoilla dhoilla Bormár de asé, añçi ókkol soler. Híinor uore. Híin goríbar agottí Bormár ziín héçe hodún Mok koumor bagi nái. Mok koum bagi hítara wajá ókkol diyé dé hétolla, tuáñra WFP ttí ekká ttí ekká ttí racon ókkol doódde, iín hoçé foóñser goi, iín hoçé foóñser goi, bagi ókkolor átot en hoiyé. Bagi ókkolor átot mazé tóu racon doódde iín foóñser goi, tóile Bormá sorkarolla nuksan ór, hétolla tuáñra soil noiddo, bagi ókkolor átot mazé nofoóñse bana. Fóñti fóñti soilor dam ónti barai di félaiye, ítara thiañ diyére hádde iíne nokula fán. Soilor dam bara, fóñti fóñti. Soilor dam bara diyar fóñti fóñti yá ki gorér? Arekkán, héçe ziín party ola ókkol, decóitta ókkol asé, hítaralla bóliyóre party ola ókkole special soil ókkol gouɗonottí, tarár torfottí kini der buli hoiyóre tarár maincóre diya cúru goijjé. Musolmanoré no, tarár maincóre diya cúru goijjé. Tóile tarár maincóre zettór mazé tarár faáthor maincé der, tóile añárar maincór hál ki? Añárar maincór hál ki? Añárar manúic de onaháre mori zaibi. Hodin táibo nahái. Ek bostá zodi 15,000 thiká soil zodi ek dine 5,000 baijjé de óile, hozonottí asé, hodin táibo, ítara hodún dibo thiañ? Dile untí golaito nodibo, híntu háibo thes. Zeçe 20,000 beser íba 30,000 ói zaibo kiyá, untí gouɗonottí aní baiccót Moge hári loibo de. Mog loiyóre añárálle to uggúa. Ruáingalle Mog loi uggúa no né. Toi tuáñre to honó sololla eçe zaito nodibo, cóorot zaito nodibo. Tarár áte ana ba foribó de. Tuáñra gile de zanot de háraiba, kiyá tuáñra loi tará loi uggúa de hétolla, Mog loi Musolman loi uggúa. Mogore, Moge Musolmanore bicí sa, Ruáinga dibo, dhoóñr dhoóñr sai saiyóre. Dhoóñr dhoóñr huruf loi lekí lekíyóre Ruáinga dibo. Te en hoilé ar soil aní faron né? Fotót aite Moge hári loibo, toi yó aní nofaribá. Besa kina tará goríbo, tuáñra gorí nofaribá. Tóile endilla ottór mazé añár koum hodin táibo onaháre, uitará de soil, thiañ bade soile dát di nofarer. Ínolla kiccú bafo. Sobse hotá óiye de éçe. Tuñí doóde ziín bidecóttu dan modot ókkol goré, thetthé, mani ek ottó, dui ottó hái fare de. 10 góroré di fare de. Tin ottó, tin ottór antas 10 góroré di fare de. Bidecót dan modot ókkol, sodka ókkol ziín asé, iín Ruáinga koume, Ruáinga koumoré tuliyóre tin ottó, tin ottó soil di fare de. 10 gór 20 góroré dile tin ottór, sair ottór, dui ottór engilla soil di fare de, yar bará ar di nofaré. Tóile añára zettó añára nizor modot nize gorí nofarí, kiyólla honó mikká, honó górot mazé, honó uggúa praniye engilla goríyore, aññí fottí din 50 thiañ hóssa gorí góror mazé, aijja lóti 2 thiañ ezafa bec gorí 52 thiañ hóssa ók, kiyá 2 thiañ ekkán zagar mazé añár decólla eri fari fán. Héen hoiyóre honó prani aijjé de nái. Añár koumolla, añár decólla 2 thiañ honó uggúa ekauntor mazé zoma goillám, añár decólla. Uggúa gasór dabba banaiyóre, yomiya eçe zoma goillám. Híba de nái. Rote hamai, feçe háir, gale háir. Honódin honó mikká sodka zakat diya boille 50 thiañ dhoóñr ói zagói de kiyólla, honó mikká zodi éilla 50 thiañ, 100 thiañ, 200 thiañ, 500 diya boille, ó zoma gorí no rakí di. Híba zodi 2 thiañ, 2 thiañ, 2 thiañ, 2 thiañ, 2 thiañ, 5 thiañ zoma goittám, tóile añáttu íba dite betara no laitó. Hoçé diya foredde, dhác gorí íba nelaiyóre dile 2000 boni giyói íba. 500 boni giyói íba, 1000 boni giyói íba. Héndilla de aññí no rakí honó mikká. Hétolla nizor zebottú dile, hé dinor hamani loi, é din diya foredde óile, ek góror mazé dui ottór de tin ottór soil sára yáttu aró bec gorí modot gorí no fari. No táke maincótti. Ettú baré bec modot ó gorí no fare, noiyó táke. Toi behétor yián hoitó saidde ki, nize yó modot gorí no faille, nize yó ekkán kessú gorí no faille, ar asé de hítara yó manúic bicí, lak dui lak manúic, korib 2 lakor uore Rohingya. Mok ek bosóror mazé, e bosóror e matá matá, aijjó 1 lak ne naki 86 házar óiye en hoódde, 1 lak uddá no fura, 86 házar óiye en hoór, ítara hoódde ki 2 lak óiye en hoór. Lekin Rohingya 2 lak, borabor 2 lakor uore, 1 lak 90 házar, 2 lakor uore Rohingya. Ar Mogoró oinno oinno mikkátti komiti ókkole dedde, ICRC, RCRC hoódde, ítara yó dedde, bicí asé battú battú, faraye faraye dedde, fara fara zai zai der goijje. Rohingyalla nai. Tóile eçé dedde eçé yó homi gorí felar. Dedde eçé homi gorédde gorér, dedde hín ditou no der. Kucíc goró kessú. Bormar bútore zin rifuzi boni táikke gara bútore, ínolla buliyóre. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.